팔게. Mai sungtana bu korikya, nok tungna bu korikya, jaga korikya. Hulumka takukte buhuk song norok joto nono haino hailam sogo norok joto nono ani katal video engke tinini video ni topik hingke norok tripra hasteo nugino tongo tripra ni situation belai kheno chaya watui haima bai men hingke o watui haima bai belai kheno kha dukho nangmani kha tekto nango khnawi norok nugimang khna class 7 porinai cherai khoroksa takuk Dires Deborma bobo langma se choi thangka bini tangka bo sport dead direct ha slide mui bini nogo hapma bai bini background rok bai thangbai ka engke tai kaisa ke buma bufa tei busajuk borok nukhung kaisa pura thuika engke amo rokno sawi to tei bong langmano to kipili maya tei kebun engke 10 lakh 12 lakh ni business loss ongkha kebuni pisari nosto ongkha arok yogi thangbai ka lakh taka ni mani nosto ongkha kebuni kheto nosto ongkha kebuni nokuk lomkha maniko chokha amrongno to tei thangka kitli maya haipano khawo dukho nango engka tak sanamu chungmakha ang haise ang sakno sinai rungnai hnui samaniya ani sak wansungmani engka ma hai banchas tabuk to watui 2-3 din phaika taibuk phaikangka taibong nai taibo tabuk tongkho hapung tola rogo nok borok simia kabangma tongo chintripla hasteo tabuk bo eke norok jora tongsani tabuk no safety jagao thangdi norok ni o hapung tola nok tongmani amorok jepru phano gotna goti mano pati mung pati wi mano omo pati mung pati ya skang norok safety jagao nong ni jaiti gusti ni nogo phano salni saltam ni bagui safe jaga thangdi tei business khainai jaga সম্পত্তি tongnai norok abo bai chai tongnai rongno sanamu chungmakhe ang haise nong ni ban rok tongkhe nong pukri rok tongkhe norok naikoli akoi tondi pati mung jepugo pati mano foto ambagui haipano watui tini ke belekino komu thaka salni saltamni yagulo onek los tongkha onek borongni lama rok ongkha lama rok bonos tongkha engka ang omo sakno sinai rungnai ekdom sikito borok nui ang samaya ang norokno chubanani ani kuno phan bokurui amsuke nongno chubanani bagui phano ang just ani wansungmani amose idea nongno riyo amono taisa haino hai sanamu chungphiro tabuk phano pati mung pati yakhu norongni nok hapung tola rogo nok tongkhangke huaknani chance rok tongkhangke ba tuilomnani phano nongni chance rok tongkhangke norok salni saltam bagui jaiti gusti no phanthangdi sep jagao amono barbar ang ani video o sanamu chungo ei amono thangnai chini para rongni kok hingke to sana thangke emon kuno lengliya ungko harok slide muinai lama rok kisa ungko ungkha mane lama rok block ungkha bazar khocho mairung rok nahnani bago subidang kha resunungni mairung rok tiklenani bago bo subidang kha tei ani kaisa thangnai blog video no rungnu khna belekhe no hamjangma rika amo ani chini nok tolani pisari ni arung ako ekta laika jeta manjangmani jalo am khaini chung pisari phioka loss to ungkha ei sanan tamo chikon mikon business khai tongnai rungni bo loss ungkha te amo to ungthai ishor se snamui rima keba amo to prakritik natural amo to ungthai no amo no chungkasu do maya tai norok asuk bo khata turdi nostong khangkha sarkar tongnai chubanai amtui hini nini 10,000 ni mani nostongke dora dori khaini 2-3 হাজার se sarkarni thani mannai amorok sarkar no norok asawi ni dini mani rono norok nosto khainan ta thangdi norok safety ke tondi chin parani kok hingke ama hino ama haikunu osubida rokle taksuk jorati kuri chini yango hat roknani north district hingkani no amono lama simino lama current tui current nostongkha amdagu tuikam kema nonglia tei bazar hujar thangmalia phaimalia lama rok kakhai thangmani bagui tei ban rok glomuinai lama pura himaya pura buchugongni amo sukno tin parani ke amono amo no sana bagui ango video khayo ke video no norok jajakke amo video no share khaidi ekdom jemanchak jajakke subscribe khaidi norok ani video belai ke support khaima bai ani subscribe rok botak turuk growth tongo amono sanamu chungo norok save ke tongdi amono nongno sanai eke haino hai norok bai katal video malai phinai khulumka norok jotono no hambai video no pensi paithak jora naitung bagui